cak muɔ̈ɔ̈th wedhie, ku yan cï kɔc muɔ̈ɔ̈th kɔc cï bɛ̈n. Ke wo bï la tueŋ, kë ba looi ë bäk röt lueel, bï raan röt lueel, yen ŋa ŋa. Ba rëër ca lueel agut rëër ke mama. Ama ba go gɔl rɔt diku. Yen, ke yï show tääu an thïn, ke ka ya lueel pan ë dun, ku du rin ke mama du lueel, acan ba kär thok thïn. Okay. Ane wek kɔc daai tɛ̈n, rëër ca bak goc acek, ane cɔn Deŋ Dan Deŋ Agac. An mɛnh Ayuɛl Padiäär yic, ake rëër ca ka. Ku an mɛnh nyan tueŋ ada. Ku ka juɔ̈ŋ de thïn të thiɔ̈k. Okay, thank you, D Mike. Introduction the good. Yïn ca ŋic apiɛth man de kuandun de ca gany nyin kï ja we piŋ man. Aman cuk röt në dɛ̈ŋ cï wo be dɛ̈ŋ ŋic röt. Ca kɔc daai, rinkï an acɔl Majök, Majök Deŋ Atem. Well known on Facebook, Majök. Të jë rin ke jëm këdäŋ nyin të jë ke la bɛ̈n. An acï Kakuma kɔc kuɔ pan Turkana. Adëŋ tëthiin wo lui comedy ka yok looi lɛc thoŋ Swahili. Ɣɔn ke jë kɔc Turkana jë ke lueel raan abï a cɔl James Akai. Ku aye rin kïn cï ke yök nɔm kanitha kɛn cï cɔl James, an cɔl David. Rin ke James ajɔl abɛ̈n ke jë Turkana ke la bɛ̈i ku jë ke math thok Akai. Akai aja kui aba jɔl aguël. Abï raan jɔl aguël meaning de ku Akai tëdɛn cï ke lɛ̈ɛ̈n aluel ke ye tim luɔɔr. Ye tim luɔɔr rin cɔl. Ama ni le ba cɔl tim luɔɔr, or le ba luel James Akai. So kën en tän diɛɛr an muɔny Kɔŋɔ̈ɔ̈r agut maar. Panda cïn nɔm wïc tënë atɔ̈u bïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Amɛn tän de thin le bän cak because aluɛl ëbën ka cop alɔ gut thei. Daga wau yï të cï nyan ka thiak, yï të cï wën ka thiak, ama të cï wën ka të cï agak arëk piny acïn ka ɣɛn nyɔk thin diën, ku ba ke thin yen ma tɔ̈ thin, ku ba ban tɔ̈ thin. Amɛn we cak lec we kɔc kɔ. All right. Winchester. Yen, wo bɛ̈n wo kɔc tɔ̈ tën wo ke, wo comedian akɔɔr ba wo jɔ athany yïn thïn alï raan cï good bɛ̈ŋ. Because ke cï wɛ̈t thii la bɛ̈ɛ̈i thïn aa röt looi cï ke wau thiëëk ëmën. Ai ruɛ̈i ruɛ̈i ke bï ke bɛ lueel. So yɛn acï ruɔ̈n dït bï lueel arëët. Ke wën yï tim cï lɔ, we cak leec we wëndiɛn cɔl Agany. Yɛn aa cɔl Deŋ Mabäny Kuɔl, ɛn muɔny Bɛ̈ny. Ku an online South Sudanese comedian, content creator. So I think acï bɛ̈n introduction, ku yen ke ya kënë nhial kën we. Comedy cak gɔl, can an cï kurba question ba ke ya thiëc ke too many. Gal këna, ku ye hobby ama ye career? Question kere wa ba kere. James Akai? Okay, ana bo. Tim luɔ. Okay, thank you so much, goodbye. I thank you so much. So, question about bu long di. Long di James Akai. Long comedy. Comedy na ba gɔl, question number 2, min thiɔ̈k yen ë career, të yen lë ba luel career. Ku ruɔ̈n gal ënën. Yen taban ë dhiëth kɔc we kɔc kuɔ. Ke cɔi comedy ë dhiëth, ë tɔ̈ rem yic, cän ke cɔi pïr kɔc acie däŋ ë raan jɔ bɛ bï gɔl bï. Ke gɔl kï ko, ë gɔl paan wun ni kɔc cuäk arëët paan wun ni kɔc adal yï muk ku wu, ku jɔ bɛ la paan ë jiran, jï yï tuɔ̈c ma yïn jɔ bɛ la piɛth. So ruɔ̈n gɔl ëtën ke yï luɔi agal ë 2013, 2013 ë gɔl ɛn, yen të gal ɛn videos cak looi shoot, cï man ke an jam ku luɛl ca thiök piɔ̈ɔ̈th arëët, an cï bɛ̈n arëët. Yen video kënë 2013. 2013 ni ke gal ɛn kakë, but before 2013, an ë lui kɔc filmet, that's why I started my, yen wa, an ë lui Kiswahili. Ɣɔn a lui Kiswahili, aca bɛ tïŋ acï benefit kɔc kuɔn ke Muɔnyjäŋ, because kɔc juëc akuc Kiswahili kɔc Muɔnyjäŋ. A ɣɔn ca tïŋ aya, go lel, ba my team ba lo form, ku ba ŋoot riɛl kɔc ke filmet, kɔc lui Kiswahili. So ɣɔn can my team jɔ lo form wo agɔl ku wo three, until buk jɔ bɛ lo grow, bï jɔ group jɔ wo bɛ Cak ke cɔl Jiëëŋ comedy. Ku alɔ lueel yen comedy ye talent. Cï raan bɛ be kɔc cä ke dhiëëth ke yïn. Ku wa gal 2013. Ku yen a jɔ dhiëëth ke ɛn, ku akën jɔ be nyuɔ̈th jur, aja be nyuɔ̈th jur 2013. And thank you so much. Winchester. Yen about comedy, to myself, aya lom ke drama, ku drama, te gɔl wok thïn londe, ke drama wok ke ye lui drama kanisa. Këna agɔl cök kanisa, ke acting. This acting thing, acïn të cïn ye jo, acïn të cïn wo piɔ̈ɔ̈c, but de kanisa wën ye ke Yecu, piëëde, mostly piëëde tënë, yen ke të yan dɔc tɔ̈. Ale ba tääu ke ya cuɛ̈ɛ̈r cuëc, ama ba tääu ke ya cuɛ̈ɛ̈r cam. According to be ba ber, yen ke jo, yen ke lɔc ba tɔ̈ ŋö. So, dhaman nɔn ye wo tɔ̈ kanisa, ke cï 2020 ɣɔn jo corona ca. Corona ye wo jo ɣeec cï 2020 pɛɛi 3 thök de tënë. Yen ka can video jo bɛ̈n release about ɣɔn mɛnh ɣɔn cïn meth kɔc nyuɔ̈th, ɣɔn cïn meth dhiëëth ku ca kɔc adek ca cïn thukar. Ëköölë yen ke köölë luɔi ɛn video release, video tueŋ, ku aluɔi Eldoret, ku yen ke video number one, lë ba lueel video aluɔi intentional. Aca ŋic me comedy actually, but yen ke të diën luɔi. Aɣɔn la bï lueel yïn man kënë kɔc tuääk, ku kënë acï piath. Guɔ lɔ, okay, ayen ke kɔc tuääk ke juëc kɔ̈k aŋiɛc kek, abak jɔ loi. Ku jɔ Deŋ Gɔ̈c jɔ ŋot ke jam ke yɛn. Jɔ lueel kënë man, can Deŋ të ɣɔn piɔmda yen ke ye comedian dït, ku yen ka ye comedy looi arëët. So, go jɔ lueel këduɔ̈në, yen ka ye cɔl comedy kën. Guɔ lɔ yen ka ye cɔl comedy, ke kɔ̈k atɔ̈u. Abak jɔ luɔi week, go Deŋ go jɔ looi juŋ la tueŋ. Të ye të can jɔ bɛ̈n adɔm video juëc, yen video gɛ̈k cuk ke bɛ̈n a looi të wo Deŋ. Ku video kɔ̈k cak bɛ̈n looi tök because aca jɔ bɛ̈n ŋic. Kë thiëëk rɔt ke ɣɔn cäi, yen ke comedy. Ku yen ka ŋoot ke ya looi man. Aya tak ke cï rɔt thiëëk kë cäi, ka cïn kë luɔi thïn, ke yen ka ŋiɛc ke comedy këtï. A lok bɛ̈n about it being a career or a passion. Comedy, okay, aye dhiëëth ke kɔc, or can kɔc tuääk aye dhiëëth ke kɔc. But now, acïn thukul ye piööc thïn bä kɔc aa tuääk. Ke ye piööc thukul ye acting, bä lui act ke yï raan movie. Now to bï rɔt luɔi thïn, bï jɔɔk këdu këtï. Yï kɔc tuääk adeŋ actor kɔ̈k kɔc tuääk, actor cie kɔc tuääk. So ke ye piööc thukul, acie comedy ye cä bä kɔc aa tuääk. Ee të bï në luɔi thïn. So, aŋoot ke ya kel thukul, ba la kueen, but aya nhiaar ya ba la kueen. Aye kë bï kueen, të deŋ en të bï en la piööc thukul, ke ba la kueen ya can ba ya lui acting arëët, ku Nhialic kenë week. Thank you. Gun Majir? We ca bɛ muɔ̈th we kɔc daai tɛ̈n. Taban wɛ̈t ka cak leec ya. Majök aca guɔ̈p bui miɛc cu bï gɔl këdiɛn dhie cai thok Majök. Lakin acïn të lueel kuanduɔ̈n ë rir kɔ̈k acï ke be lueel rir waragany atɔ̈. Kë loi rɔt kë we kɔc daai. Comedy, by the way, ba ja lueel kë ba ja bï nyic na ye cɔl comedy, ë jäl bï gɔl ba thur video number one in 2016. Ana ŋɛm ke video man, ke video ë cuk nyaŋ, ë nyaŋ arëët ë YouTube tɛ̈n. Akek këdë, ë kënë dɔp upload, but aca dɔp thur. Na gal ë 2016, ke an cï video juëc thur, but video cï jäl bï lueel ë video ca meth dui, ca meth lɔ dui ka lɔ gɔ̈k ku meth ë but ë jiëë raan, wa meth ja dui baai thok. Yen ë video cie raan gäk bï yök kën. Na cie raan gäk yök, ke ka cï bï lɛ̈k ayïn comedian, guɔ le diëk bï lɛ̈k ai thar. Yen wec ë gäk wany dɔc a comedian Pakɔ̈u can 205, any kɔc tuääk ke nɛ̈r Deŋ ke kɔc tueny Deŋ ke. Guɔ kɔc tuääk, kɔc acï bï ya tabanin, kɔc abï dɔr arëët kën ŋëm. So kënë, ë ye nyuɔɔth ɛn ye comedian, bï jäl abɛ̈n ke career, ke yen aye dhiëth kën kɔc wën thɛɛr. Agut adë lueel kɔc kɔ̈k, yïn dï mic dhadu paanduɔ̈n nɔŋ kɔc kɔ̈k wɛ̈t, cause cï man raan ɣɔn cɔl Deŋ Kɔrɔk ɣɔn nyiɛc ke wei gut baŋ Kakuma. Ë ye kɔc tuääk ëtɛ̈ɛ̈n, ku yï baba ya ɣɔn ku looi thiik, ë thiŋde ye dɔc thök. Can ë ye kɔc tuääk alë käŋ lek ë yök thiik. So, ë cie bï bɛ bï cak man, ku ke nɔŋ de cie Jiëŋ aker diɛɛr ë wäär, ku ye bɛ lär kɔc ë dɛ̈ rɛɛc dɛ lueel nɔŋ piny jam ayuɛl. Ca ŋëm, ë bɛ bï ya lär kɔc wäär cï dɛ̈ rɛɛc dɛ, ku yen ë du ciëk. So, na yuku jam, ku wɔ cï jam kärac ke bï kɔc dɔl, ke yen ë comedy kaken, ɛn ë kɔc. Ee yen, we wäthii, we cï good, këde good, we cï good introduction ë cak ë looi. Ku kɔc aa mit piɔ̈ɔ̈th piny, kɔckun, kɔc we kuany cök ka cï bɛ̈n. Ke ya bï lɔk ya lɔ. Can we bak yök we tääu keek. Anëŋ ka ka ke comedy, abï jɔ gɔl soon. Na nɛŋ raan guɔ dɔl kueeri, ke ka cie comedy yen cï gɔl. Ë du cieŋ, ë wɛ̈th ë du cieŋ kënë. Ë du cieŋ den ka ye dɔl. Ku comedy ka bï jɔ bɛ̈n. Ke ka bï jokes abï ke jɔ crack soon. Ake ka housekeeping ku knowledge wën bak ke ŋic. Yöŋ pïïr den dadu. Ë bak ŋic. We wɛ̈thii, we bï lɔk we la tueŋ, yïn Winchester Deng, ku yen ke question lɔ tɔŋ raan ëbën. Abak lɛ wok kɔc daai, yöŋ other commitments luɔi keek. Nɛŋ ke other commitment wën ye comedy yen. I'm sure some of you a jam, luel ku bɛ̈n thar acï piɛth ke ɣɛn, thar apiɛth kënë ɣɛn. That mean anëŋ commitment kɔ̈k tök. Nɛŋ ke other commitments. Ke pïïr ca we ke lɔ thïn, or ba ke kuany cök. Ee yen yïn raan cï gut bɛ̈n, mïn thok Garaŋ Mabiöör, meth ëbën aye dhiëth ku ye thon Garaŋ ɛn tak yic. So, yɛn ë thaar dɛ̈t aca nhiaar, raan cɔl bï däŋ ke la tak yic, ke cï ya ca tak ba Garaŋ ba tak, ka tak thɛɛk ku rɛ̈ɛ̈r, ke cïn ke luɔi. So, ku tän tɔ̈ wo tën ëbën wo mïth ke thukul. Wo cï të wan thiëëc kɔc piny, wo cï bɔ̈ ku tɛ̈ɛ̈u wo thukul yic. Ka wo ŋot wo kuany thukul cök. Thukul a bɛɛr acie ke thök. Ee ke ye cök kuany, ye cök kuany ka ye wo tïŋ we wo cɔl. Ku cuk lok lueel Deŋ commitment looi ku keek. Acie ka dït kɔ̈k, ee thukul en tɔ̈ wo thïn. Ee thukul en ŋot ke kuany ye cök. Wo cie pur, acïn kë looi ku wo cï lui. Ee ye thukul, ku dhurup, ka ke kerou ke ka yok ke tak yic. A luɛɛl, a rɛ̈k yï de commitment luɔi, ka cï commitment adeŋ ka tak yic. Ku thaar dɛ̈t aca yok ya cï gɔl atak arëët, ke yen kë yïn atïŋ ke la lueel yɛn, an cï pɔ̈u, an bï liu. Because yɛn an ka bä rɔt yen free time, ban tak arëët. Ku I think yen ke këda kën, wo cï lui piɔ̈ɔ̈th. Ee tak abac, ee tak na wok cïn, cï ya tïŋ ke loiku, ee tak ku thukul. Okay, yeah, tak abï ya töŋ kɔ̈u, abï jɔ treat, I think, abï jɔ treat kënë. Ku thukul abäk jɔ kuany cök. Yen, wo bï lɔ, wo lɔ wo wɛ̈thii, ku before that, we kɔc cï bɛ̈n, kuɔi piɛŋ ke wok, cän cïn comment ya ke tïŋ ke tek. Na just gär ke piny tïn piɛŋ we wok or luɔi ke dhie cɔi like. Cän cie love. Love acï thök wan ke Valentine Day. Ayen kë cï döŋ man ke like ke cï döŋ bï a thany jal, yale. Ayen, yïn Agut Majir, ba kënë ba mar, commitments kɔ̈k wën tɔ̈ wïn ke thïn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen acie nɔŋ ka juëc loi. Lakin ë jal lui kënë ŋɛk ku yom tɔ̈ raan ku piɔ̈n tɔ̈ kënë. Tɔŋ raan cït mandiën. Këdiën kuany cök arëët ë kuɛn Bible, cän an but kuɛn Bible arëët yom juma ku yom Sabbath. An lɔ Bible study wäär tääu an Kakuma. Ë ye töŋ ka rëër ya looi. Ana wäär cu bɛ̈n de tɔ̈ camera ku TV, ke kanitha lɔ ke jɔ jäär man, ë töŋ ya looi. Dɛ̈t ya looi anɔŋ të thiin de an nyop bï col thïn. Ana cï nyumden tim ke ca luöm wäär, an bï nyop. Kam man mac ë kony man ë bï ja cuöny. Mac ë kony wën thɛɛr ke bï ja kuɛɛr nyin, yen ë ke tɔ̈ ka. Ana ca lueel baden dhaman ë col wäär ba ke la nyop ë tuɔm. Ke an bï jal aɣɔp ala nyop bï col. Ku dɛ jal looi ke thïn tëde, an panan ya dɛ, ake ke dɛ an kɔc ɣɔŋ diɛr, an kɔc baat piɔ̈ɔ̈th arëët. Ku yen, an panan, ku ka bï tɔ̈ ya. Ë talent agut tïn ya nyic, të bï en thïn, adɛ ca be juëër screen nyin. Ku ka tɔ̈ ya, ë dɛ tɔ̈. But kë dït ja kuany cök arëët, ë ba ya kuën Bible agɔl apaan nhial. Okay. All right. James Akai, sorry, yïn ca ta mute, I think, when you, yeah. Mute. Yep. You're good now. Yep. Okay. Throw and mute now. Okay. Ku an clear ko adam ti gatun ku lel James Akai network de rac arëët. Yeah, yïn clear, yïn clear. We kɔc tɔ̈ piny, nyak gat James Akai piɛŋkë. Ku thumb up kë duën ye gurëc. Yak thany jai. Acie kërë dɔl mɛn, cän cïn kë cï guɔ bɛ̈n ke dɔl. Ee ke këdɛn bï ye ŋic mɛn adë ke yen, ku wot yïn piŋ wo. Yeah, thank you, okay, thank you, Atem. Yen, sual ca thiëc yen, sual ca thiëc, sual piɛth arëët, lɔŋ mande dɛ̈ŋ loi raan. Wok cï ka ye nuɔɔt raan cï këm cuai ka wärken, kuɔn wan wär kuɔ tɔ̈u yï amɛl. Aye kɔc de loi loi kɔ̈k loi kek. Go ka piɛth bï lɛ̈k baai. Ye guɔ̈u dhiëth ke raan ama ye guɔ̈u de kë loi. So, nuɔɔt dït dan wec jemeth lë ba lueel, na de kɔ̈u wo ke cuk jemeth buk lui volunteer school yic. Buk them buk piööc. Ke volunteering wan Kakuma yen ë tha bɛ rac arëët, aye kɔc lui volunteer for 3 months. Ku jɔ bɛ lɔ interview, aca bɛ lɔ wïk, kï cök, ku yïn cï piööc wan pɛ̈i ke. So kën wan, ke nɔ̈k guɔ kar, ke pɛ̈i ke diäk kën cop. Because ke jɔ cam ku le nyɛɛny. Nyiny a yɔŋ dan di wo yem yɔŋ nyiny. Ca bɛ la cou, ku luɛl, ke bï looi ye comedy. Comedy mɛn ë jë wo dandan, wo dandan, jë wo dandan. Këna lë ba lɛ kɔc James lo support ben yen. Ë body ë ka mɛl kuɔn ɣɔn, yï wä, yï thou kuɔn ɣɔn. Ke de riɛth yen tɔ̈u, acïn commitment, acïn yen jɔ looi tɔ̈u. Kɔc aŋoot acï baai jɔ dɛŋ thiin cï kɔc yuɔm ya ku le network ë piath yen. Ku baai cïn abol lɔ piny, wï James jak mɛr Juba. Awan ke të le bï cï raan gɔl. Ku mɛn, a ba juɔ kɔc kua guɔ nyaŋ rëër kɔc thïn. Eye, rin James, caŋ yi kök, comedy aŋot ke cïn kë cam ke thïn. Jiëŋ akën guɔ bɛ̈n të wën yen jam yen ë pei. Të wën yen dɔl yen ë pei. Miɛr piɔ̈u acï lui pei. Thaar acie pei. Ë tïŋ. Akën kɔn lɔ tëde. But wo lui pei yiŋ mɛn, comedy de kawaja de yoku pei. Ye raan ba introduce, Atem Mabior Atem, AMA generation, focusing on family values. Yen acie raan bï we question, acï we bï question. But acï ë raan yo wo show loi tök cak tïŋ on the flyer. Ana nɔŋ kë ca wan ë lët ca nɔm, die këraŋ. Ke ka bï, abï kär thok thïn. Only here të bï jam di bï kär thok thïn, acie jamdun. Yaŋ abï nɛŋ jam wun wek, baden, anɛŋ këdan ku looi tënë, të show da yic. Wo summary ka yoku looi. Summary de show ayoku looi. So at the end, ele, kë ka bï nɛŋ comments kɛn bï ke lueel yïn gut bɛn kë ca wan kïn. Yöŋ cïn wɛ̈t thii thiëëc kënë. Thiëëc ke kënë. Or kë cï wɛ̈t thii këdäŋ kïn. Ku kë bï ku jɔ lɛɛr tu Jiëŋ, abï ku jɔ lueel. Ana cï kɔc dɔl ëlä arëët, ka bï ku lɛɛr Jiëŋ, ku lueel ayen we cuk ë lec cäk dɔl arëët. Ku ka ba lɛɛc abï gam. So can show mɛn acie bɛ tök ke gut bɛŋ ëtök, or ke gäräŋ ëtök. AMA generation, yen a looi wo kënë. GDC show, cï man wun ca we waw. Acï be ya, na tök, ku yen a yen tök we tök ke ya. Awɛr, atök, kɔc acï bɛ̈n ke juëc mɛn, ku ka lɔ ke la nhial, ku kɔc piɔmdun acak jɔ tïŋ ke jɔ pääc. We ka ke cï dac pääc, we kɔc wën cak ke riël yic. Në kɔc piɔmdun ka jɔ bɛ̈n. Awe wɛ̈t thii wo bï la tueŋ, ku ka ŋoot introduction, because kian nhiaar bï yök tɔ̈ introduction, e bï kɔc piɔmdun bï ke pääc. Ku na nï ka thii ba we kɔc cï dac pääc, jɔ ya riɔu thïn, e jɔ ya këdun kën, e cie këdï. Yen, objectives kun ke we kɔc ke comedy, ke ka ba ke lɛ̈k wok. Ku yen aba ya looi tïn an cï bï bɛ ya jam. Tän tääu we on the screen, raan bï lɔ tueŋ ka ba ya bɛ̈i ku tääu raan ë kɔc ba ya liap. So ɣɛn abï we ya move. Ka bï raan a tïŋ, ye ŋa bï bɛ̈n next, ku raan yen tɔ̈ tueŋ, ye ŋa bï ya bɛ̈n, ku be raan bɛ̈n raan tɔ̈ number 2, ba ya liap ɣɛn on my side. Can technology aŋic kuc. Yen ke comedy da. Ayen, kë kɔɔr bäk lueel e objectives kun, wën yak kɔɔr bäk ke lueel achieve. And we, wën audience kun, wën kɔc juëc we kuany cök. Ke kɔc ke. Yöŋ yak kɔɔr bäk ke, bïk ŋic that yen ke objectives ka kɔɔr ke bäk ke achieve. Good thing acak lueel wun ke career ba mar wɛ̈r. So a career on the other side. But people need to know that before bï wo jɔ dɔl, ke kɔɔr buk jɔ dɔl ke ŋic ku kɔc wo ja dal. Këden ë career ya dɛr acak amɛn ciɛm ŋɛ ka ke wun ke cïn ka cï guɔ bɛ̈n comedy. Ke yen ke këdäŋ. Yïn James aka yï bï bɛ̈n. Okay, I thank you. Question ca thiëc, yen ë question piɛth arëët. Ku tök kë ban gɔl thïn, lueel yen, piath këdan, because ke cɔl objective, Deŋ de taban English, atɛ̈k de Deŋ adï. Aca la gere tan can luɔi understand dictionary de ke malic. Along de ke James Akai, ku bï wɛ̈t thii ŋoot ke jek la dhil thok al. Kë kan ë cɔl comedy yen akɔɔr buk lɛɛr to the another, of which bï Jiëŋ ŋic yen, ku ade kë kuny kɔc. Wo media nyin wo lui video ayok lui, but our society akën wo lu accept it, ama akën wo dɔm kueer awën cïn comedian kɔ̈k ke bɛ̈i kɔ̈k cïn ke dam thïn, because alba lueel the other comedian in Kenya, ku ja ɣän kɔ̈k, acï society den acï accept it. Whereby adeŋ platform ke ka ken looi thïn, adeŋ ɣän ke ka comedy show ken ai. But our society aŋoot kën, aŋoot kën deet. Ata jop pit me dɔɔr ba lu shoot, pit ko piɛr arëët. Ayuku kɔɔr da bo, ku bo lo support whereby aluel ku adeŋ kë buk lo we comedian de video adan cuku bɛ̈i ku tɛ̈k ku YouTube. Kë bï ku woi. Adeŋ dhaman bï rɔt jɔ cuɔɔr miäk ku buk jɔ yïk wei James. De ɣän buk jɔ, kë bä jɔ, wo jɔ bä woi ka buk jɔ yïk, cï community wo jɔ kɔn lo accepted. So man ayuku kɔn luel kë loi ku woi James. E bï community ŋic kë career, like, ret kɔc ket man acï ke gam, ma luel ŋa dït alɔ ket paan ë cɔl Pajomba or Pɔŋ Bɔrɔŋ, ke raan ëbën alɔ. Ca tïŋ? Lakin woi James a luel ku mɛn wut en comedy show aloi ku Nairobi or aloi ku Juba. Ke kɔc bï la bɛ̈n, kɔc liɛr, cï wut baŋ ka bï la bɛ̈n, because aŋic ke yöŋ piath comedy. So, kë ke wo lu accept alë ba lueel yen, piath këdan loi ku aŋoot kën jiŋ akën ŋic. Ajëk la ŋic miäk, ke ke gäk abuk jɔ wäl ke, ku cïn ke jɔ ku guɔ wäl ke, ke cï ku tïŋ, but alɔ gam ya in the society, ke ka piɔ̈u juëc kɔ̈k abuk bɛ̈i cïk society cïn wo gam. So, ba tɛm ke thii, bïk baŋ den jɔ bɛ mar ku yen tial yen lɔŋ dï ë James Akai. Ee yen, Agut Majir. We ca bɛ muɔ̈th number 2, ku raan dïn cɔl Atem Mabior Atem, yïn ca welcome arëët, my brother, ba tɔ̈ wën wuak dɔ̈ɔ̈r. Kë bï rɔt looi, aya ka ŋëm ka riɛny arëët wek kɔc daai piny ëtɛ̈n, ke ɣɛn cie diktor gär athir wäär pan akëm ka ɣɛn pääc ku dɛ athir lir. Ee kënë na ya riɛny arëët baden ke malec ka. Kë bï rɔt looi kë, këdɛn acï bɛ̈n të cien kɔc dɔk kony. Ama ke cɔl comedy acï Majöŋ dac ë juëër apɛi. Comedy dɛn ë wɔ ye jäŋ ëmën. Ee comedy den acï raan lɔ matam, yïn cï raan ɣɔc awai wala kï muk alip ke 30 Kenya jiëp. Ku jɔ awai wala jäl aɣɔc matam. Yen ë tän ë comedy dɛn ëmën. Piath ë ŋoot ë ke lɔ tɔŋ kɔc, ku na cuk jäk a, ke ke nyiɛɛi wɔ piööc kɔc, agut ɣɔn gal arëët cök ba kɔc aa tuääk. Ɛn ë cie kɔc ë tuääk ɣɔn acïn yic. Acïn yic ë këden cïn kë tɔ̈ thïn. Lakin na ɣɔn ca bï ŋëm acïn yic aye bɛ lɔ nhiaar arëët. Wa gam, ke ɣɔn cïn yic ë ba ya tääu thïn. Wa bï ya tääu, ke ka nɔŋ kɔc ë bɛ ya la jam ëlä. Wɛ̈t kë wek kɔc jam mur roor, wek bï kɔc a rɛɛt yic. Na thɛm ba lɔ bɛ̈i kanitha. Ke kanitha cï bɛ bï nhiaar arëët, ku ka nɔŋ kɔc cie bɛ nhiaar. Kën ŋëm ka köl aa duɔ̈k gɔk. Kë tɔ̈ ke, acï bï dɔp lɔ kɔc nïïm wën kut baŋ, ku ka cïn piath en bï dɔp tɔ̈u. But kë piɛth kɔɔr buk piɔ̈ɔ̈c kɔc, anɔŋ kɔ̈k ke cieŋ ke kɔɔr buk ke nyuɔ̈th kɔc. Cï man ë video nhiam Majök, ku video nhiam wël ciɛth ca nɔŋ ë cai. A duruŋ bï raan luɔi ke cï piɛth, yen kë ɣɔn cɔk wël ciɛth ca loi këdë. Cɔk këdë loi rɔt ye cɔk ŋö, ë video den ɣɔn. Cän ɣɔn acï kɔɔr bï lɛ̈k kɔc yen kë wäär looi ye lueth. Ee kënë dhiëk bï gam të looi dɛ̈t rɔt. Ee ye piööc kɔc. The same thing apply to cam raan cï bɛ̈i, bï raan cun cam. The same thing apply to raan cï meth lɔ dui paan gɔ̈k, ke lɔ gɔ̈k wec thok cän cï jai go meth dui. Ee kakë aa piööc ke kɔc, ku ka yuku yök ke wɔ piööc kɔc. Ana cï ja gam, ei, ke Nhialic acï wɔ gäk, lakin aca bun ke pɛ̈i ke bï wëët, ku ka cï bï cï ke pɛ̈i ke bï kɔc piööc. Wɔ tɔ̈ cin thïn. Ana cï këda ja gam, ei, ke ŋa bï piööc ja la gɔ̈ɔ̈r ya, ku ke diëk ya. Kaŋ thok Winchester, ku yen ane wɛ̈ɛ̈r cï këdäŋ tënë kɔmi, we, am kɔc a guɛl, kɔc cï ya gät piny. Abak ya guɛl wek, cï man ane raan cï gät ku luel comedian ke Jiëŋ ka cie dɔc thiëk. Yen ayeke lueel, ayeke piŋ. So yen Manchester, welcome. Yen, wɛ̈thii acak leec, wɛ̈thii acak leec abï cïk bɛ. Raan cï agut mac jël col ke thiëc kɔc ku dual ku lueel ku col ke lui kɔc welcome. Kënë ade ado question nɛ̈r ku nyɔl abɛ̈r du kɔc bɛ thiëc ku dual kɔc aye thiëc thɛɛr piny acï run. Ku kɔc kɔ̈k dha kɔc juëc kɔ̈k ya kën pac ku aya lec abode. So ke we Jiëŋ, or we Jiëŋ tɔ̈u tënë, ke we comedian or comedy at it large. So këda yuku la cɔl ke malec. Thader alë bï raan luel ke duɔ̈n ke cal ke, ku kënë alë bï luel malec. But before kën wo ke cɔl, ke ke yoku kɔɔr buk lueel, acɔlku, ku ayuku them buk we miɛt piɔ̈ɔ̈th. Cän yen, kë cɔl raan thader ayoku yom ke cɔl. So kë cɔlku abuk we tuaak ku bak piɔ̈ɔ̈th miɛt. Number two, ayoku them buk kɔc bɛ̈ɛ̈i tëtök, bak mat, bak nɛŋ dɔ̈ɔ̈r. Kɛmkun ke we kɔc wäc, because wok man, ke wo comedian, wo kɔc, aca ye dɔc nhiaar bï kɔc, mostly kɔc cï comedian, bï ke tɔ̈u ke röt thiäl wuɔ̈t kënic. Aya nhiaar buk tɔ̈u ke wo kɔc dääk. Bï dɛŋ dɔ̈ɔ̈r kɛm. Mostly man on my WhatsApp aya them every night, ba nɛŋ group conversation kɔc ke ŋuan, kɔc ke kuc run thɛɛr, ku bï ke röt ŋic. Yen ke yoku luɔi. We are trying to bring peace or to bring people together. Kɔc ke Jiëŋ rɛ̈ɛ̈r ɣän wäc man kɔc juëc ke Australia cak ŋic ku man. Kɔc ke kɔc rɛɛc rɛɛc rac. Acie kɔc gam. Acie kë gam bï ke leŋ kɔc dhatu. Network den, telephone den, min ɣɔn adɛŋ raan yu ɣɔn ë tuɔɔk po, ŋoot ke geer yai gut man ayu ka lueel an tɔ̈ riëëc an ge, an tɔ̈ riëëc an ge. But aniar man kɔc juëc ke Australia acak yök man acie gɛ̈th. Aja ku ye raan en ya piɛ̈r, ama ye kɔc cïn jam kɛn ke cï riɛth. Taban yen agup nia, buku bɛ̈n tëtök ke wo Jiëŋ, ke cuk röt bï ya rɛɛc. Tɔ̈u US ka tɔ̈u nou, yen ke ke tɔ̈u wo thïn, buku cïn dɔ̈ɔ̈r, ku buku ya rëër ëtök ke week. Ke ka ye objective kɔ ke wo comedian. But aca ke la deetic ke malec, ku thäm ke ba ke deetic, because ke dɛ̈r we jɔu ke lim. We ayuku them buku we tuääk, but kë cɔl tuääk ke kɔc acie kuɔth kɔc. Ba raan tuääk, ku cï raan kɔɔr bï dɔl, ee ka cïn kë, acïn kë yïn akuc bï dɔl. Ee kënë an bï thok, abï bɛ dɔl adɛ̈r. Because yïn lë ba raan la tuääk ke deŋ dɛn tɛ̈kic, ku cï kɔɔr, kërɛ, kë man ë bï comment kɔc tɔ̈ piny bï la ke bï ke ya jam. Ye la, yen, an cï bï këda, ë buku we tuääk, buku we mat dɔ̈ɔ̈r, ku buku nɛŋ cieŋ piɛth ë wek. Anhiaar deŋ kɔc piɔ̈ɔ̈th cï wo ke cieŋ ëmën, ku kɔc ŋot ke wo reec cieŋ, abï wo ke mat ë riɛl tei, ku nhiaar cï wo. Yeah, thank you. Yen kë bäk mar can abï a very quick, ku ka ba këdäŋ ye të can en wek a reny thïn yen ë ŋɛk pick up thïn. Ë man adeke yen, comments ka bäk ya tääu nhial aban we wuɔn kënë. Acie lazim bäk ke kueen, bï raan jɔ ala tïŋ thaa dɛn kɔɔr a jam kï du comment du tïŋ. Acan ë maybe a comment wën thɛɛr. So, yen kënë, piɛth bï ke ya lɔk, bäk ya lɔk ë tiëk ke yöŋ lueel kɔc piny. Yen, bäk da, ye wek gɔl en kën ama tɔ̈u thɛɛr. Kë cɔl comedy, ë tɔ̈u thɛɛr wën ye wek gɔl en. Ku nɛŋ examples ke yï comedy tɔ̈u thɛɛr. Acï man ë nhiɛŋ adï, cie wël cï ta lueel la bɛ̈n an thïn kɔc acie but ke mäth ë cien ë nyuc piny. Akënë na cä bä bɛ muɔ̈th bɛ kɔc daai, ke ke mɛn wɛlɛ ni ca cöu an cïn gɔl la dhuɔn we. Ku ka nɔŋ kuande miɛr ku duaar, na cï ku duaar ake cöu röör cïr man ke ke jäl ke dik. Yen ke loi rɔt kë. Ke, malec, malec Deŋ, malec cien ë thɔ̈r piɔ̈u, malec. Ke tɔ̈ kë we kɔc daai. Ke ye cɔl comedy cie gut baŋ thiëëk wɔ cie wɔ ke gɔl. E go Jiëŋ e go looi. Na jäl ku go example gam. Ke ɣɔn thɛɛr tɔ̈ Jiëŋ cie piɔ̈ɔ̈ŋ ënɔŋ tïn ë lueel, ye Jiëŋ jam lueel ŋadï da rɔ̈k acol yic. Yen ka ɣɔn ë Jiëŋ jam ë wethii yöŋ je baai piëël ala ɣɔk abï daai wïr. Aa ka ɣɔn thɛɛr ke Jiëŋ ku ka cïn kamera yen ke thuur. Ana kamera tɔ̈ ɣɔn thɛɛr ke ke dië cän ɣɔn ku lɔ raan wok ŋɔ̈ɔ̈r tënë yur, ke ka nyic woŋ ala daai yur. Yen ka ɣɔn ë Jiëŋ jam yï yooc. Yöŋ je miɔɔr mɛnhda dhuëŋ je yen dhuëŋ lëk ama wä ka ye lɔ miɔɔr ke bï daai yur. Kënë tïŋ, e ye cïn kamera. Ku na ɣɛny kamera Jiëŋ piny ɣɔn bï jäny lieu kamera, ke ka nyic raan ke looi ye comedy cän woŋ acie daai yur. E ye ke ye nyuɔɔth comedy ye tɔ̈ thɛɛr. Ake raan ë jɔ ye thuur ɣɔn kuc ka wac apaan Jiëŋ. Yen ke cien ye thuur ka. But ku comedy ye dɔc tɔ̈u. E gäk arëët comedy të wën en ka ɣɔn en jam lë, en ka ɣɔn en kɔc jam lë yen ke bï rɔt looi ëmɛn cie tɔŋ jäth thök. Jakï lɔ dhuu, jakï lɔ dhuu bei, ba jäl lɔ bɛ̈n, ba bï rëër wën kɔc. E ye comedy. Ake këdë yen kën ye dɔp kɔ̈r kamera bï thuur ku jɔ dɔm kɔc nïïm. But comedy ye dap tɔ̈ tɔŋ kɔc kua, ba ya toor ke thïn tet, am bä raan cï bï a jam arëët. Okay. Yen kënë wɛ̈t ye arëët can bï rɔt thiëc can yen, yen atɔ̈u ke cɔl comedy wek kɔc kuɔ. Yen atɔ̈u aluɛk dhïc. Akë jɔ rɔt looi pïn ye ŋa pït ɣël adec, acie ŋic ɣël adäŋ yic. Kɔc ke pït Barkadhal ake cï ke ŋic ke. Kɔc ke pït paan ë Tui ake cï ke ŋic ke. Kɔc ke pït paan ë Bor ku paan ë Duken ake cï ke ŋic ke. Mostly piɔmda kɔc ɣɔn pït arëët, piɔmda nɔn tɔ̈u wo paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r ake tääu ke ya gam löŋ. Ee raan tääu ke ya gam löŋ. Acie dït lueel dan lany lueel, ka lueel dan lany lueel, ka jɔl ka liac. Tïŋ acï lɔ ku pïr ku lueel liac weŋ, ku akën weŋ them. Ca tïŋ, ake raan ca gam löŋ, aye raan pït piɔmda, yen ë tääu. Acie lueel yen weŋ atɔ̈u tooc, ku weŋ acï cuai arëët, ŋö ben ka le kaŋ, ku lueel weŋ atɔ̈u arëët, ku de nɔm tuŋ, ku weŋ acɔɔr. Ca tïŋ, ku acie jɔl apiŋ piɔmda, cï man acï bï lɔ piŋ nyuɛɛk, ma cï raan thok. But currently, ma cï raan pït because aca pït on Facebook, ku tuɔɔc yen ale kɔc juëc ale ke tïŋ. Aca lo shoot ke video ku tuɔɔc yen ale kɔc juëc ale ke woi. So të jɔ luɔi rot ka ku ke jɔ tɔ̈u wei ke wën cï di mic lueel, acïn YouTube ke ke tääu, acïn network, ku acïn ŋö, ku acïn ŋic dhadu ma ye tala na cï raan ŋic. Ë jiëŋ lueel mɛn adhuɔ̈ŋ ke apït mɛn kɔc pït. Yen pït ajɔ i tek, taban. Dɛ̈ŋ pïn dɛ̈ŋ aja ku ye cɔl ŋö. But pïn dan aye cɔl comedy. Ku pïn kɔc kɔ̈k ɣɔn atɔ̈u, cï man kɔc ɣɔn jam, cï man cï adu ɣɔ̈k ke rou, jɔt rɔt thök ke rou. Ke raan lɔ bɛ̈n baai ke riŋ buk lueel Nhialic wä. Adu cï weŋ acï gïïth ëbën acïn weŋ tɔ̈u. Ku weŋ tök yen aca du jɔr. So kɔc ke ja kuc ke cɔl comedian ë, because pït atɔ̈u, raan dɛ̈ŋ pït ka cï lui. Ku raan dɛ̈ŋ pït ka kɔc tuaak, ba cï man raan dɛ̈ŋ acï raan cï tuany. Ku cï la nem. Ku le bɛ̈n ala buk thiëc raan awën tɔ̈u dï. Ka buk kem yen raan yen col ben col man acaŋ yic. Acï tɛɛm piny yɛc, yɛny thith ku daria ku yen a hotel yic. Yen kën a tɛ̈ wek kɔc kuɔ, ni kɔc piëër ka cï cie yïth ku ja kɔ̈k ke kɔc ke dɔl yen a wäc yic. Ka lɔ ba yen a tɔ̈u. But acïn YouTube yen käŋ jɔ tääu thïn. Acïn ke jɔ ŋic ke kɔc ɣɔn kɔc piëër. So, alë ba tem ke cï ke jɔ kɔc kɔ̈k, but yen a tɔ̈u, but acï ke jɔ ŋic. Can acïn YouTube ye ka ken tääu thïn, kɔc tɔ̈ Barkadhal, kɔc tɔ̈ Ŋɔɔk. Ëmɛn cï ke jɔ ŋic ma tɔ̈ yï ma juët. Amɛn yen an kɔc. Wah. Yen, ka yï kën, yen, anëŋ kë ca bɔth adë tënë. Yen ɣɛn ke dɔl, ayan rɔt bɛ jɔ̈ɔ̈ny atök. But we cie dɔl. Këna kuɔc. Acïn raan, acïn kë yak yök ë funny. Yak yök ë funny say. Wëri yen kënë acie question anyway, but ë kë ca yök. Yen lɔ tueŋ, Winchester. Yen alueel, ba cïn thiëëk looi thiëŋ ë nyan kai ku thiëëk aa looi Bor Madiŋ. After cïn thiëëk looi yïn ku bɛ̈ŋ, ɣɔ̈k acï ke yen wäl yen ke muth ɣɔ̈k. Aɣɔn tɛ̈n ke, ka Deŋ dan na ya, cï cä la määr, dan dït. Kën määr, da cï la ɣaac ɣɔn, cï këde la looi dië jɔ këde ŋic. Go jɔ thiëc kara ë lɛ̈n dït, tɔ̈ weŋ nou. Go lueel weŋ man dhadu. Weŋ aa lueel aa thiäk ke cï la roŋ Bor, cï nou wɛl lɔŋ tërë Pakpau. Go lueel, ka yïn kou. Cïn ala kɔ̈k, go lueel ŋiɛc roŋ Bor yic. Aŋoot ke kɔɔr ruŋ Bor yic gut man, ke weŋdan aya cï ma. Ë röör dïït ke dhiëth ɣok, aa yïn majiri wun thɛɛr. Ku ke ka atɔ̈ ke kɔc cuääk wun thɛɛr, ke kɔc ke dhiëth ɣok. Ke acï ke buk bɛ̈n cak tɔ̈. Ke jɔ tɔ̈, ee ke bï wo kakuɔ bɛ̈n dɔm telephone yic yen ka bï ŋuɛ̈ɛ̈n luelku yen ke cuk juak. But aye ke yï tuɛ̈k kɔc. Comedy acie pit, comedy ë tuɛ̈k kɔc. Pit awäc ke comedy, pit ë pei, ku comedy ë pei. Ke raan ë tuɛ̈k kɔc, a jɔ kɔc atuäk ke ye pïïr en, ku yöŋ en raan pit dɔl. Të lueel këdäŋ ke pit ku ye la dɔl yöŋ me ke la ke yï raan dɔl, yï raan dɔl ke. Ke ye dɔl ë yic, wek ke tuɛ̈k kɔc. Aye pit la dɔl yöŋ me ke. So, yen kënë acie cök cak të thiɔ̈k. Acie cök dɔc cak Jiëŋ calic të thɛɛr. Abï ke kuany kɔ̈u ya. Gut yï baba ku thiëc ke man, ke ka luel ke Deŋ röör dïït ke an, ke ye tuääk ɣɔn thɛɛr. Ku ke gat ke ka yok luel man ke ka ke ye ɣo tuääk. So, abɔ̈ ke mac kɔ̈u. So kënë, ke yï raan cï gut bɛ̈ŋ acie ɣo ke cak en. Abɔ̈ ya, ku bï ŋoot ke cath, wo bï bɛ jäl, wo bï thou miäk. Ku be mïth kɔ̈k bɛ lëp bɛ̈n, ku yökkë, ku bek röt le tuääk ke pɛ̈i dan. Ee yen. Atem Mabiöör Rac. Ee yen ku dual wun wɛ̈thii. We cak muɔ̈th. Kë cɔk ɛn ca nyuɔ̈th acïn nhial acïn ɣɔn adek ë kɔɔr ba jam. Cï Gërɛŋ lueel wën ka Deŋ ka wël buk ke jɔ ba liel lueel ciëën alë. Tën yen ke të lë ba, Adeŋ ba lueel ke ŋa ba lueel, lakin ku dual len ke tueŋ. We cak muɔ̈th. Ku köön apiɛth. Ku mɛn piɛth en, cuku yöö. Piny ë tɔ̈u këdït cï kë kɔc cï bï yöö, lakin kɔc aa yöö. Adeŋ akököl thiin kaar ba coric bï ciëk apɛi. Ku ka akököl, lueel raan cäŋ rin, adek kë we dök ya lui hold accountable, lueel ye ŋa lueel. Akököl ka ba coric, ee raan en ka ye, ee raan cie cam ke raan dɛ̈t. Can akuc ke, akuc röm. Ku mɛn kuc ë röm kënë, aye lueel kërë raan dɛ̈t, acï lë bï cam. Okay. Ke ka cieŋ piny, dhadu ke kuc nɔn adek yen kërë raan dɛ̈t alë bï lɛŋ kun cam ënë. Kë cï rɔt ben jɔ looi, na kɔɔr bï kɔc kɔ̈k röt mär en, or bï dhiɛn cɔl cäm bï rɔm ke raan awën cï thiɔ̈k ke yen, ke ka lueel cï kör ke lei. So at the end of the day, ba kököl ba coric, raan acï weŋde cï ben mär ke wën, Wilchester. Ku le kɔɔr wun thiɔ̈k. Go cie yök, go kɔc ke wun lueel weŋ acï la wun tï. Ku ka bɔ̈ ke ca jom de rääk ke cï ca. So ke wun thiɔ̈k wën ë cï la thïn acï cɔk cï guɔ la dɔm, go lɔ ku thöl ajɔ̈u yic kueer yic. Ku weŋ atɔ̈ wun tɔ̈ tueŋ. Na be lɔ wun dɛ̈ɛ̈r ke lueel weŋ atɔ̈ acï la wun tï. Ke kë cï rɔt looi at the end of the day, ade raan cï bɛ̈n lɔŋ yen ɣɔn thɛɛr bï dhiënde. Ke kaman kan cï madɛn na ca bɛ̈n lɔŋ wei, ke madɛn kan lë ba bɔ̈ ku tääu tɔŋ cï dhiëndun, dhiëndu yïn ŋɛk, we wɛ̈thii. Ke ka kuc röm, akuc kë ye raan dɛ̈t. Go bɔ̈ ku lueel raan diɛ̈ lueel jɔt rot jän. Ke raan acï tɔŋ ka cï ke bɛ̈n jɔt, ku ke raan bɔ̈ ke cï guɔ lɛŋ akuɔ̈k. Ke wën raan acï jän, ke wun ë wën en cïn bɛ̈n jɔ lɔ thïn tï. Të cï paande döŋ thïn, ɔ të cï ɣɔ̈k ë döŋ thïn, acï a wun cï mɛi. Lakin acï la dɛ nin wei. Acï cɔk acï jɔ lɔ, acï la dɔm kueer yic, ku ka cï la nin wei. A le wun tï, ke lɔ ku yöök daande. Go lɔ la dɛɛu ke lɔ ku atɛ̈t ayek kuɔ̈r wut thok. Go lɔ ku ya nyuth ë weŋde, go weŋ cieŋ yic guɔ̈p. Dan ɣeer ë wën cï kë cï Winchester lueel. Cieŋ yic. Ku raan awään cï kɔn cuɔ wei dhiënde. Yen dhadu yen acï dɛɛu jɔ da wut thok ku lueel, na de weŋduɔ̈n tɔ̈ ye ɣɔ̈k yic, ke jɔ këdu tïŋ. Ya kököl yic. Cï raan acï ŋic guɔ̈p. Raan ɣɔn en cï cuɔ wei dhiënde, acï raan ŋic guɔ̈p, ku acï raan ŋic nɔn adek raan acï cɔk acï dɔm. Ku yen acï kërë nyin acie jɔl apäl wei. Akën weŋde akën jɔ ba ŋic cän acï guɔ̈p lɛŋ akuɔk. Go raan jɔ luel ke ye luel, ca weŋdu tïŋ ëtënë? Go luel ka kën ŋic ye ɣɔ̈k ka ɣic. Go raan ŋic nɔn adek cï guɔ lɛŋ akuɔk. Go tɔŋ ke jɔ dɔm, ku luel nyuc ëtënë. Ku lɔ ku je nyan dhiënde, je cɔɔl lɔ ku je ja jomde rääkic. Ku jɔ ajou ŋot ke lɔ bɛ̈i wuthok të wën yen cï nyuc tën tim cök. Bɔ̈ ku je nyuc ëtënë. Ku jɔ luel ya kony roor raandiɛ. Wën cï ye luel akony roor, acï këdɛn wään tɔ̈u yenhom lɔŋ thïn tëtï, aye luel na adek yen acï lë be kërë raan dɛ̈t acï lë be pïïr. Acï jɔ bɛ̈n yenhom lakin acï cien ë cɔɔth cän yen acï käk acï rac ë cien. Ku daande ye luel ka tɔ̈u ye ɣɔ̈k yiic ku ka kën ŋic guɔ̈p. Raan be thiɔ̈k ke cï lë be kë lɛc kony. Go ajou jɔ dɔm ku je ka, je kɔn mɔ̈u nhial mɛth. A wën ëtɛ̈ɛ̈n ke ka cï nyin jɔ lɔ pec. Cän ade thaar a wën a cï nyin lui, ke ka de thaar lë bï nyin ba lɔ piath. Go bɔ̈ ku je ye pɛ̈l nyin piny. Ke ka cï lɔ ke jɔ piäi, yï rän a lɔ ke liep ke yic, ke wën cï nyin a cï ke miɛn, a lɔ ke jɔ rɔ lieu. Go luel daandï ka ke ɣet tï. Go raan luel ke ye löm. Lɔ ku jɔ mai piny. Ku je nɔm acät, acï raan acï jɔ ŋic raan ɣɔn cï jɔ cuɔ wei dhiënde. Ku yeŋ acie ba yen ca. Go ŋö rɔ looi? Go luel yïn. Luel yen amï jän, go luel yïn kë bï rɔ looi, luel daandiën, ca dɔ̈ŋ ëtën. Go raan luel, no, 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 ë daandu, kuath nyaai. Go guɔ jɔ riɔ̈c, go raan luel, you know what? Je luel ca ŋic, go luel yen yïn ca ŋic. Go luel yan ke raan aɣɔn. Raan aɣɔn ca nyiɛɛi tɔŋ dhiëndu. Ë ke ɣɛn, go luel ye yïn, go luel, aa. Go luel ke yen, go luel ke daandi abï döŋ kënë yïn. Akën dau akën bɛ̈n ba nyaai. Ke an, akököl cor we wɛ̈ɛ̈thei, we ya ke luɔi follow tëdït. Ku mɛn an wek follow, këthiin awën yen ke aca akököl kun bën ke ba ke lueel, an bï këthiin koor aba ya lueel cän ago ŋɛk ŋic nɔn adek yen adeŋ kë ca piŋ kë ca lueel. Na ya rin kul akuɛc cɔl ba den ka rin ke comedian, cän yen kɔc ke ka cï rin ken acï ke dɔc dhuɔl kedhie. Wilchester, ke ca lueel, adeŋ kun in cïn bɛ̈n. Buku jam nɔn adek yen ade raan ye lueel nɔn adek ë mony de nyan kuc ce yïn. Ke lueel yen ë mony de nyan kai, ku yen dhadu, akën nyan kai acï lui lac. Ku ka kën nya thiaak. Na ye yïn ke këtï akököl du, ku akököl ka ye ba akököl piɛth arëët. Ë lɔ lööny rin ke raan dɛ thok, raan kuc ku guɔ liu tënë wo yic ëmën. Ku ka cuk ŋic rin dhadu. Ë këtï, yen ka ye comedian ye ke piath. Bï dɛŋ kë ye lɔ lueel bï raan dɛ këde jɔ lɔ yɔ̈ɔ̈k piny kë cï ŋic guɔ dhadu. Ë tök kënë. Yïn James Akuei, yïn cï jän Kakuma. Lueel kën kɔn bɛ̈n Eldoret. Yïn cï bɛ lɛŋ issues kuɛ̈ri. Okay. Wëu ku ka daau thok, ku bolith atɔ̈u, ku yïn cï dɔc, ku yïn cï piu juëc acak de, yïn cï dɔc tɔ̈u riëëc ku riäi kën ba kɔc. Kë tiëc cï mushkila cï bɛ̈n diëth diëth. Ka ye lueel cï bɛ̈n maŋ, ku acï gur nyin ëtök. Kën ëtök, lakin acï bɛ̈n piath kënë köön awään piɛŋ anë, can aca ŋiëc guiir aja tɛm kɔ̈u mën. Reverend Agut Majiɛr Anyiɛc. Abun. Okay. Abun. Ke an ke lueel ë bak ŋic nɔn adek ke luɔi ka cï rac. Ku ke ye cɔi kë ye raan dɛ looi, ade raan yen ye ɣoi. Cë wok ka cï yöök tën, a caŋ nɔn adek abï yöök piny wën ë week, lakin wek nhiaar raan ka ya ke looi. Lakin buku jɔ dɔc röm piny yen ka cä ŋic. Na luel yïn Atem ca lɔ piny lɔŋ tïï nadï, an tɔ̈ US. Lakin an cï cath na cï kut, tɛ̈dɛ na diäk na ŋuan, an cï lɔ, ku an ke röm piny wek, lakin an röm piny wen wek media yic. So, këtï, acä ŋic, wɛ̈t raan awë lueel ka cï lë bï kërë raan de mu, acä ŋic nɔn adek den kööl bï wo jam ku wo wë röt cït man tɔ̈ wo tök yic. Lakin aya ŋic wël ba ke follow cï man wël wɛl an kakun. Reverend Agut Majer ë panan. Aɣet cï yen diɛɛr juëc ke ket kek yï Reverend Agut Majer. De diɛɛr kuɔn cakë ca cï röt la caal diɛɛr ke kɔc kɔ̈k. Acakë ker ke luel cïk yï jam, lakin aa diɛɛr. Raan awën cï nɔm jɔ pääc, cï lɔ ku je të thöŋ ke yen je lɔ ku je nyaai. Ku je këde la tuɔɔc nhial. Aɣet cï ɣɛn ku ya ye ket, të cï ya yen talent ket, ë dït dindu ë dï ca lɔŋ thiɔ̈k ke ɣɛn ë dï ca löm. Okay. Cän yen wään ë ker yïn, yïn jam, lakin yïn tɔ̈ kï cï dit ca, an cïn alöŋ, ku an na mac ke kɔ̈th ke wël ke alë ba käk cï lueel. So, wek thii we cak lec, ken kë tɔ̈u, acie dɔc yök, bï kɔc rɔ̈m piny, ku bï ŋɛ lëny nyin wɛ̈tde. We kuanyku ke cök. Ɛn Atem an tɔ̈ we cök. Aja kuc how many people ke tɔ̈ behind kuany we cök. Ku mɛn jiɛɛm wan cï mɛn rɛ̈ɛ̈r raan ëtënë. An tɔ̈ paandï, yen an ya piɛth bɛ̈n të luɔi malec an cï gääu. Yen ka kën an dɔc bɛ̈n on time. An ya lui. Ku ka jɔ tɔ̈ anhom lɔŋ thïn baden, ke wo bï jɔ rɔ̈m piny nhiäk thëë can ë yom Sabbath, ë yom Sabbath miäk. But ëmɛn dɛn acï jɔ run, acï atha thiëëk ku rou ëmɛn, acï jɔ ya day 26. But wën en gɔl we cï wa ye day 25. So yen ke post awään cï rɔt looi. Yïn Kut Bɛ̈ŋ, ku we wɛ̈thii, we cak muɔ̈th, ku yes, wo tɔ̈ wën wek. Kënë ke career. So long bï raan a looi, kë ŋic nɔn adek yen, alëu bï la piath kë raan dɛ̈, ku ka lëu bï la rac kë raan dɛ̈ awën kënë deet yic. So, ee kë jɔ looi yïn abë jɔ ŋic, ŋö looi yen. Lakin këdiɛn ŋiɛc, ka wën cä ke lueel, ee ka ke kööl piɛth, acïn ke kööl töŋ ca kɔn yök rac we thok. Lakin ee mäth, ka mäth an wek, an bï jɔ dhuk tëdiɛn ciëën awën. So, aguɔ tɔ̈u cïk ya cï, cïk ya ye miŋ. Can bï raan bɛ̈n, ku bï ku rëër, ka lëu bï luel ka raan raan kën ku le jam lëc cï kɔc bï kar. Yen ke löŋ ke comedian, yen ke të ye ke jiɛɛm thïn. So, yan e dɛ̈k rot bï ye bilic. Apology, apology dï. Aya, luku ye. Tɔŋ Jiëŋ dhadu. Ye we thii raan, fan dun akan ë raan fan dun. Na nïŋ comment cɛ lueel jamdun yic, ku comedy dun yic ka lueel, with love, out of love, of what you do. So, aye wɛ̈ɛ̈r, atɔ̈ ya.